Malawi Today. Pena umalakalaka utalowa pansi maso mwa ngati uthawe, koma ukalingalira kuti amene akugwirawo ali ndi mfuti umangozichepesa. Mukweze kwambiri mawu. Pepana asilikali mulikhululukire tinapanga zinthu za umbuli kusazindikira kuti malamulo akuti bwanji. Nthawi zina wina sanakulakwiranipo munamba mwamukhululukira. Ine ndayima panoni Uchule zina lako zaka zako bwino kumene choke. Ine Rayton Mangochi ndimayankhula kwambiri zinthu zopanda umboni pa social media. Ndiye ndikupepesa pamaso panu kuti polisi anthu amene mmamvera izi mpange reverse mumtima mwanu kuti ineyo ndimayankhula zinthu zopanda umboni. Pamaso panu ndikupepesa asilikali, ndipo mukationa lero musatenga ngati dani wanu. Asilikali aja alibe udolo ndipo osamawaputa dala. Tiyeni zinazo tizipanga, koma anthu awa si amasewera. Nzathu anabwerera lokumbakumba. Comrade Pepani. Mukweze kwambiri mawu. Pepana asilikali mulikhululukire tinapanga zinthu za umbuli kusazindikira kuti malamulo akuti bwanji. Nthawi zina wina sanakulakwiranipo munamba mwamukhululukira. Ine ndayima panoni Uchule zina lako zaka zako bwino kumene choke. Ine Rayton Mangochi ndimayankhula kwambiri zinthu zopanda umboni pa social media. Ndiye ndikupepesa pamaso panu kuti polisi anthu amene mmamvera izi mpange reverse mumtima mwanu kuti ineyo ndimayankhula zinthu zopanda umboni. Pamaso panu ndikupepesa asilikali, ndipo mukationa lero musatenga ngati dani wanu.